Растан үтүө хонуннар биһиги күннэтэ тутабыт, хатастарга үтүө астырданын эҕэрдэ. Билигин биһиги остуолбутугар кэллибит, ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Һөҕүҥ саха дорҕооно муус хаар оҥоһук бэстибээлэ ыытылынна. Ааспыт нэдиэлэ өрөбүлүгэр Хаҥалас улууһун Өктөмнөөҕү пааркатыгар олунньу ыйы түмүктүү 11-ис республикатааҕы муус уонна хаар оҥоһуктара Һөҕүҥ саха дорҕооно диэн ыччат бэстибээлэ үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Бу туһунан бүгүн астырды биһи кэпсэтиэхпит, бэстибэл хайдах аастаный, хас киһи кыайда хотто, тэрээһин, таһыма, онтон да атын. Саха театрын худуоһунньуга ювелир Валерий Стручков бүгүн астырды ыалдьыттыыр, үтүө астырда. Петр Романов аатын сүгэр Дьокуускайдааҕы ойуулуур дьүһүнүү училище уһуйааччыта, ювелир-технолог Людмила Федорова. Дорообо. Үтүө сырданнан дьэ тэрээһиҥҥит үрдүк таһымнаахтык ааспытынан эҕэрдэлиибит. Онуттан бу һөҕүҥ диэн саха дорҕоонугар быйыл ордук чуолаан темаҕытын урдугут. Махтал. Бу һөҕүн хаҕа дорҕооно диэн Культура Якутия группаны кытта быйыл быйыл хаҥа хаҕаламмыт бу маннык тэрээһин ыытылынна. Опсайынан бу тэрээһин 11 сылын ыытыллар Өктөм паркаҕа. Онтон бу художественное училище Өктөм парканы кытта үлэлэспитэ бэһис сыла буолла. Бэһис сылбытын бу анаан-минээн эдэр маастардарга диэн эдэр маастардары өйөөн маннык ыытыллар тэрээһин буолар. Ону һөҕүн диэн теманы һөҕүн һөҕүн хаҕа диэн теманы бу бастыкыбытын хаҕалаан баран хайда сөбүлээтибит аҕай. Үчүгэй баҕайы эбит, онна маннык атын улуустарга эмиэ барыан сөп эбит диэн холобура үрдүк таһымнаах бу жюриларбыт Федор Марков иин кэлэ сылдьаннар олох идеяны сөбүлээтилэр, онна хайҕаатылар аҕай. Уонна үлэлэр табыллан аҕай таҕыстылар диэххэ сөп. Ону бу холобура хаарынан оҥоһуллубут букваларбыт, мууһунан оҥоһуллубут букваларбыт, бу ууллан бараннар бу үрэх үрдүгэр буолар дьи үрдээх Өктөм парка үрдээх энергиялаах хирхэп. Былыр-былыргаттан инне уустар игин олоро сылдьыбыт сирдэрэ, ол иһин буоллаҕына мантыкайбыт бу үрэхи ууллан баран мэнээх хаалан хаалыах буоҕа дии саныыбыт аха устан сиргэ тарҕанан атын туохтарга улуустарга тиийэ дии саныыбыт. Хадара ордук суолталаах. Ордук суолталаах. Бу көрөлөрөбүт оҥоһуктары дии. Отон бу эһиги Һөҕүҥ саха дорҕооно диэн арт-бырайыак дьиҥинэ били туох диэн буллаҕа дии. Маннык арт-объектары баар гыныы дии. Хака бу дорҕооннорунан дии. Маныаха бу олонтукутун хаарга оҥорон көрдөххүт дии улаата. Хаарга мууска. Ити Һөҕүн диэн бырайыагы толкуйдуурбутугар биһи хаарга үлэлиир, уонна мууска үлэлиир буоламмыт урукаттан диэх олора бэһис сылбыт. Ол иһин хайдара бастаан боруобаҕа диэбит курдук мууска оҥоруохпутун баҕарбыппыт. Ону прям олох библиотека иннигэр мууска оҥоруохпут диэн буолбута. Онтон бу мандыкайбыт ол ондукайбыт уларыйан-уларыйан фестиваль буолан хаалла. Улааттан. Буотун хүббэ түөт киһи кыттан бу 14 хамаанда барыта. Холобура эдэр оҕолор эмиэ бэйэлэрин толкуйдарын хайдах кинилэр көрөллөрүн эмиэ киллэрдилэр. Онно буоллаҕына араастаан ити холобура ҥы букваны оҥордулар дьахаартан инне көстөр хөп интэриэһинэй баайдык. Ити бастакы курс устудьуоннарын үлэтэ. Холобура оонньуур ынахтара туруорбуттар, онтукадара ҥы буква буолбут. Интэриэһинэй баайдык көстөр. Валерий, эн бэйэҥ бу кыттаҕын сылын ахсын дии уонна быйылгы дьылга эн кыайыылаах үрдүк аатын сүгэн олороҕун. Хайдах кытынныгыный уонна оттон быйылгы бу фестиваль сахалыы тыыннанан, арый да уратыланан ыытылыннаҕа дии. Эн бэйэҥ хайдах ыналаатыгыный? Онтон мин санаабар фестиваль оһуобадык ааста. Бэһи хас сылын аайы инник кыттабыт, уже бэһис сылбыт буолла. Оннук оттон быйылгы сылга ити һөҕүн туһугар тематыгар булана бэйэбит толкуйдааммыт, бэйэбит били кинигэттэн ааҕаммыт, элбэх туохтары ааҕаммыт, бэйэбит эскиз толкуйдааммыт оҥорбуппут. Быһылга кэргэммин кытта кытынным. Оннук хата бэрт үчүгэй барык ааста. Тыллата кыттааччы элбээн иһэрди. Оттон бу бастаабыт кыттыбыт үлэҥ туһунан кэпсээтэххинэ. Онтон бастаабыт үлэм булана туох бэйэбит толкуйдааммыт үлэ ааҕаммыт онно тугу оҥоробут диэн толкуйдаабыппыт. Идеятыгар бастаан дьэ. Ну-то ааҕаммыт, ааҕаммыт элбэх эскиз варианнар баалларыта. То бу маны, маны оҥоруохха диэммит кыратык уларытан хайа еще бары табыллыбыта хата. Кыттааччылар хайдах ыралаатын? Кыттааччылар эдэр устудьуоннар хата еще баатык хайыылар эбит. Маастардыы отон хайыыл оҥорон таһаараллар эбит. Хас күн устата ыытыллар иди уонна бу үлэни оҥорорго бириэмэнэн хааччахтаах дуу бэтэр олох хаачыстыбаҕа диэн дуу? Иккири күн иһигэр оҥоһуллар. Ол отой кыра буолар, тоҕо диэтэрбин бу муус үлэҕэ күүс эбии наада, уонна бириэмэ бириэмэ наада бөҕө буоллаҕа дьэ хаачыстыбаҕа барарга. Ол гынан баран бу мууска биэс хамаанда кытынна. Ону олох уһулуччу үчүгэй үлэлэр таҕыстылар. Ону кэлэҥҥи төптүн бааркаҕа көрүөхпүтүн сөп, бэйэҕэ тилэ хараххытына. Э, оннук буола тураллар буоллаҕына. Фестиваль бүттэ диэн. Фестиваль бүттэ диэн ону халан халбаттар. Онон буоллаҕына бу сааһы быһа онон кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Интэриэһинэй бай үлэлэр таҕыстылар. Күүстээх бай хамаандалар эбиттэр уже эдэр туохтарбыт, маастардарбыт. Холобура, мууска буоллаҕына биир эрэ студент кыттыбыта. Кини буоллаҕына бастакы курс студена бу холобура Валера Василын напарниктар буоллаҕа диэһэп. Ону билигин Якутия мастеровая буолаары турар. Онон күүстээх үлэ эмиэ онно бара турар. Онон хорох напарниктар барбатахтара. Онон буоллаҕына хамаандалар маннык полный состав буолбакка холобур кини кэргэнин кытта кытыннаҕа дьэ. А кэргэнэ буоллаҕына кини артыыска кыыс. Холобур худуоһунньук иин буолбатах. Бастакы холонуута диэ. Бастакы холонуута диэххэ сөп. Эп мускону хасса хуох буолан хата кини чебааты кытыннылар онно бастаан хааллылар. Онтон ол студент киирбит уола эмиэ напарнига эмиэ ювелир. Холобура киэргэҕэ ювелир, ону кини киэргэлэр эмиэ улахан выставкаҕа бэлэмнэһэ дьаллар ол иһин кыайан барбатаҕа, ол иһин онно хамаандаҕа киһи көмө диэн киирдэҕэ дьэһэп бастакы курс уола уонна үһүс миэстэ буолбуттар олор. Ото бу үлэ оҥорор кэмҥитигэр дии тэриллэргитигэр иин төһөмүт харгыстары көрүстүгүт дуу, быһахха буоллун, бензопилаҕатыгар буоллун. Устудьуон игин диэбит. Устудьуоммут инник барыта бэйэтэ туохтаах да эбэтэр Тэрилэ. хаачыйаҕыт Холобура, итиннэ муус үлэҕэ наһаа элбэх инструменнаах. Отоннук, это стамеска диэн этэ да. Стамескаларбыт, игиннэрбит. Ону буоллаҕына Түгэнинэн туһанан Вадим Иванович Таманныырга улахан махтал. Кини холобура бу муус оҥорор ыстамыаскалары бытын барытын кини оҥорор киниттэн ылабыт. Онон чубаатык уонна уолаттар бэйэлэрэ эмиэ оҥороллор, сытыылыыллар, хайыыллар, барытын көрүнэллэр. Онон бастакы ылбыт буолбатах буолан, онто биһиэхэ бар буолла барыта. Онтон ол устудьуон кыттыбыт напарнигар бар буолла, кини уже улахан мастер буолла эмиэ. Вот эдэр мастердар. Бу эдэрдэр хаҕалаабыттара хаҥа бу биһи бэһис сылбыт былааннара уолаттарбыт холобура төрдүс үһүс игин сыллара ол гынан баран ситиһиилэрэ сүрдээх саха сатаабатаҕа суох. Оннук эбит дьэ олус бэртээхэй тэрээһин буолан ааспыт эбит онуттан бу курдук саҥа ааттар хаҥа талааннар кэлэ турдуннар. Бу отон бэстибээл туһунан биһиги сиһилии өссө кэпсэтиэхпит, телевидение радионан эһиэхэ кэпсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин сыалгы биһиги тохтобулга барыахпыт, бу чааспытын түмүктүөххэйиҥ, оннуттан сааһыланан бараммыт. Сотору кэминэн өссө юрист сүбэтэ баар буолуоҕа билигин реклама. Күндү мааны көрөөччүлэрбит, ыраахтан чугастан бүгүн хассыарда саха телевидениетин сэргээн көрөр бар дьоммутугар эһиэхэ үтүө хассыарданнан эҕэрдэ! Үммүт үтүө күн ситиһиилээх, көдьүүстээх буоларгар баҕарабыт. Бүгүн кулун тутар иккис күнэ нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар. Оннотон бүгүҥҥү үлэ-үөрэх күнэ таһаарылаах буоллун, барыта тэҥҥэ аастын. Оннотон бэйэ-бэйэҕэ чүй баайытык кэпсэтэн, үтүө тыллары.